Etu tu cup te pani giri kena pura cup phuta hoi jaise. Etu para philai di ase. Pani phuta hoile philai di, kam nai. Pani gusi ase. Pani phuta hoise. Philai dibo. Lobole nai. Lobole nai. Lobole nai. Hey. Kata sat sat lot pani giri jaise. Dudh lobole para nai. Cup phuta hoi jaise pani para. Etu kon para iman uthai thakibo? Etu para philai di ase. Kunuba te toh dudh toh ase, pani toh bishi toh khusa nai, hoile bi collect kuribole alsi hoi jaise, interest loss hoise, pani iman giri jaise, interest loss hi hoise. Etu para sob collect nokurile sob nokuribo, kam nai. Interest loss, interest loss hoise. Kam nai. Kunuba toh dudh ase. Kunuba toh dudh thakise, hoile bi philai dibo. Kam nai. Toh uthai nathakibo. Philai dibo. Kata sat sat lot pani iman giri jaise. Collect kuribole para nai. Pani pani hi hoi jaise. Aji toh ketiaba toh enika bi hoi thake. Ki kuribo? Sob toh Bhagwan laga hath te ase. Amakhan ki kobole paribo? Ketiaba toh enika bi hobo. Eko nohoi. Aji din hi nohoi. Hobo. Aji toh moi hi nohoi kena sob loss khabo. Morning te. sob morning te hi kam kure. Etia sob kata timing ase, collect kuribole timing ase, sob eke thaki. Aji toh moi nohoi kena sob loss hoi thakibo. Ki koribo? Kunuba toh tutu ase. Tutu ase. Ki koribo? Philai start kurise. Complete philai dibo. Kunuba uthaibo, kunuba philaibo, alsi lagi jaise. Hei tera. Kon hoi? Ketiaba toh enika hoi thaki de, moikhan toh morning te uthi kena, dukh kuri kena jai kena, enika pani giri jaise koile toh, enika philabole ulai jai. Aro etu jama kuribo, collect kuribo koile bi, Sintex hi phuta hobo. Kiman jama kuri thakibo? Alsi lagi jai toh. 500, 600 ghas laga jama kurile pani gusi jai kena toh thabole mon nai. Etu update kuri di ase de, enika kam kuri ase koina.